Шанто хьалакхаьчча, Б-10 тӀекхочуш йолу. Ши экскаватор жин тӀаьхьа йогӀуш ю, тӀаьхьа йисна. Дала мукъалахь. Эццахь хьала ма, Ахьмад хьала а кхачийна. Да меттиг бухалахь, хьалха заман чохь баьккхина хилла цхьа некъ бу. Цу некъа тӀе а диссина, и калла а боккхуш, шор а беш, иштта буххалан дӀа хӀокху бассейн го а туьсуш, дӀа буха, дӀа чу гӀур ду тхо тхай и некъа тӀехь болх бан, Дала мукъалахь. Ахьмадс дӀаболийна кхара болх. ХӀинца арки боху кхаьчча хьалайогӀуш ю ваша, ши экскаватор. Уьш тӀаьхьа кхуьур бу, Дала мукъалахь, дӀабуьйлур бу. Июнь беттан хьалхара де ду тахана, де аьлча Ӏуьйре ю дӀайолаелларг. Кху хьадогӀуш йолу бехачу новкъахь вуно чӀогӀа догӀуш догӀанаш дара. Кхузахь иштта догӀа дац. Хьажин дерза ю, дохк ю. Балхана цхьана кепара новкъарло ца йо. Дохк мелла а хьалаайалуш ю. Дехьара лаьмнаш хьагучудевлла, ялхара вийлаха йолу агӀо ю хьагуш. Аш юьхьар тӀелаьцнера бульдозер. Кху чу а диссина, кху чохь иштта пурхане тхай некъ баккха. Вукхарна дуьхьал гӀур ду-кх аьлла, хӀокхарна дуьхьал гӀур ду-кх аьлла. ДӀа меттигехь хӀара меттиг чӀогӀа тӀеда а йолуш, бухахь латта а долуш, кхин юха ца йолуш йиснера тхай. Дуьхьал дитт нисделлера. Цхьа жимма цхьа 10 метр дегӀа ялийра, цхьа чӀогӀа дика дукха дара, цу тӀе довла Ӏалашо йолуш чу даьхкина дара тхо. Цу тӀе ца довладелира, дӀа ца кхачаделира. ХӀинца экскаватор. Кхунна тӀаьхьара дӀо лаьтташ шунту ю, шанту ю, шарбеш, шорбеш ю йолуш. Экскаватор некъ боккхуш, трактор дӀанисделла. ХӀинца Дала мукъалахь, хьийсалуш трактор хьалайоккхур ю. Новкъа бац, новкъа бац. Ачулалин. Билун ца хаьа. ТӀело газ. Сабар де. Юха яйта. Иштта некъ ах а беш, кху тӀехь болх беш ду тхо. ХӀунда чӀогӀа дика ахьа хаийна. Кхин а мелла а ахьа бан безаш бу. ХӀинца дӀо баьххьера дуьйна иштта ахьа хаийна бора. Меттигахьа цхьа хаза хӀума ду хӀинца гуш даьлла. Ткъа метта бухахь хьегӀа ю. Иштта агара чуволийла а йолуш. Цхьа дика йоккха ма яцара, йоккха лаьара, йоккха хьовзам боккхур бара тхуна. ХӀара я меттиг чу латта теттан, масса теттан хьалуьза езар ю. Иштта цхьа 8 метр, 7 метр хиллал кӀорга ю и чу. Лекха хӀара юккъе цхьа 3 метр. Ахьмад, хӀун хир ду аьлла хета хьуна? Дика хир ду, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. ХӀунда дика ду? ХӀара «Патриот» ю кхин, йо, баьхьа метте хьалаьлла. Цхьа бочка солярка ду тхан цу чохь. Оцу лаьттачул отбойникана хьаладаьккхина. ШолгӀа де ду, хӀара ду тхо ахьа а деш долу. Дукха-дукха догӀуш юха. Хица-хица юха доладелла. Июль беттан 11-гӀа де ду. Ӏуьйре чӀогӀа малх хьаьжжа хаза яра. Иза делкъана хуьлуш дохке а, къекъаш стигал а ю. Кхиш догӀан тӀадамаш ду-кх. Йоккха диъ-пхиъ дийнахь иза сурт ду кхузахь. Тхо доьалгӀа де ду, тхайна Дала белла ницкъ, хӀара дукха ахьа а деш доккхуш долу. Цхьа 10 метр ахьа девлла тхо. Делкъана хилчхьана иштта кхойсанна догӀуш догӀа ду кхузахь. И лоххьа кхетта малх бу. Лелахь а малх бу. Хьадолчохь догӀа ду. ТӀе меттиг чу диса дезаш ду-кх тхо. ХӀинца ах сов. Ах хаийна оха ду. ХӀинца йо меттиг. Йо берте хьакхаьчча-кх тхо. Кхин цхьа 2-3 метр ахьа и езар ю. ТӀаккха иштта и тарх йистогӀлани, и тарх жима цунах хьа а йоккхуш хӀума. Тхайна полка йоккхуш дӀадала дезар ду. На спуск чу а дуьсуш. ХӀара меттиг инзаре чӀогӀа чолхе ю. Иштта доккху. Цхьана агӀор Ӏин ду иштта бухалахь, хӀара тӀулг лам болуш. ХӀара богӀа а беш, чу догӀуш ду тхо. Хьан волчо олу, ас яьккхина съёмкаш гича оператор дика вац, ракурс дика ца лаьцна аьлла. Ракурс кхузахь ца лаьцна мичахьара. Иза йоккха агӀо Ӏин ду, хӀокху агӀор лаьцна иштта лам бу. И до буьххье хьала а девлла, дехьа агӀо. Юха иштта лам хада беш, ахьа диццана, некъ ахьа баьккхина кхузаг. Я меттигахь Ӏин дара. Ахь чу мел тетта хӀума дӀогу дӀа чу йоьдура, ца соцура. ТӀаккха я меттигахь юха лом тӀе а таьӀна. Иштта вайна ма-гарра лам хада а бина. Кхуза сехадевлла тхо. Я меттиг дуьхьал а юха тӀулги дукха нисделлера тхуна. Иштта и дӀочуьра я метта лаьцна кхаччалц хьаладогӀуш дара. Я меттигара дуьйна и дукха хада деш дехадевлла тхо. ХӀинца дехьа жимма атта хир ду, Дала мукъалахь. Я меттигахь дукха хан яй, къахьегар хилла шорта. Алхьамдулиллах, Делан гӀаьнца йоккхачу сехадевлла. ХӀара инзаре чӀогӀа, кхин хилла ца маггал чӀогӀа чолхе меттиг яра. ХӀинца и дехьа хьагуш болу лам хада беш 20 метр ахьа Ӏино тӀулг болуш. ТӀулг бу и ша берриг а. Я меттигахь а аьтту агӀо чохь Ӏин долуш, чӀогӀа цхьа чолхе готта меттиг яра. ХӀокхузахь иштта вайна ма-гарра лам хьа а боккхуш сехадевлла тхо. Я меттигахь а дуьхьал тхуна цхьа 6-7 метр шуьйра долуш тӀулг дукха дара. ХӀинца яра хада деш кхуза сехадевлла тхо. ХӀинца яра цхьа 3-4 метр ахьа ор ю оха. ТӀаккха иштта дӀахьагуш йолу меттиг гӀо яц. Хьагарал цунах дахана лелла ду цига хьовсуш. Селханара меттиг шор йина, меттигаш паргӀат дехаш а воллуш гӀаш. ДӀадаханера тхо, хӀокху ден тӀе а яьккхинера. Тахана цхьа а шеко йоцуш, тхаьш дехьа девр ду-кх бохуш хиллера со. Делахь, цхьа жимма вешкепара нисделла. Ӏуьйранна хьа а даьккхина, хӀара меттиг жӀов тухуш, хӀара меттиг шор еш, эс тӀера шершина чу а яхана, цу болахь еса хилла меттиг. ХӀинца и дӀогара дийнера ахтахь беш ду тхо. Ткъа ши де хан яй езар ю-кх бахьана долуш. ХӀума дац, Делера схьа ду ша дерриге а. ДӀаяккха еза вас. ХӀинца Дала мукъалахь, хӀокху совгӀаташна дуьйна дӀа мел а экскаваторца болх балур бу аьлла хеташ ду тхо. Болх баларе сатуьйсуш ду-кх. Ткъа меттигаш селхана, ковш а яхийтина хьовсинера. Дика дӀа чу кховдало и. АлхьамдулиллахӀ, хӀинца дукха болх дӀаболийна кхо, дукха а дан. И дӀо хьагуш некъ бу. Йоккхаза дукха хьала яьлла. ХӀинца яра дукха хьагӀ деш, ши некъ баккха дӀайолаелла йолуш экскаватор ю-кх вай. АлхьамдулиллахӀ. Кху болахь дисахь шо кӀорга Ӏин ду. Дала мукъалахь чу дуьсур ду-кх уьш. Август беттан 22-гӀа де ду. Иштта тхан куьнекъ чу гӀош бу, хила безаш хуьлу. Хила безаш барамехь шор беш, тхан чу буьгур бу и, Дала мукъалахь, буьгушехь. Иза меттигера дукха хаа деш, и чу буьгуш иштта техника дехьа кхойчу, сехьа кхойчу йолуш ю-кх. Дика ахьа таӀийнайра. ХӀара «Патриот» ю-кх, йо, баьхьа метте хьала а яьлла лаьтташ. КхозлагӀа де ду, хӀинца йоккхуш хьадуьйладелла догӀуш долу тхан. ХӀара вай некъ хин болу основной меттиг ю-кх. ХӀинца иштта хӀара цӀуг бобеш лош ду-кх кхузахь. ДӀабоьдуш болх бу кхузахь. Ма хетта, чехкам ца боьдура, ма лаьара. ХӀокху тӀулг ломо тхайна хетарг ца дойту. Делахь, алхьамдулиллахӀ. 20-25 метр иштта дегӀа довла дийнахь. Ткъа меттигара некъ шорбеш, дӀатухуш йолуш гидромолот ю. Цунна дийхьа догӀу гуш бульдозер ю. Иштта шаберг лакхара дуьйна чу боху тӀулг лам бора. ТӀехула цхьа жима чкъор латта ду кхузахь. И латта дӀадаьхна, иштта тӀулг бу. ХӀара хӀинца цхьа 100 метр хиллал меттиг ю, хьадаьхна, хӀара богӀа а беш иштта. Тахана август беттан тӀаьххьара де ду вайна. Йой, йо меттиг дукъ тӀе хьакхаьчча-кх. ХӀара дукъ мацах Шериппий, со вахий, муш тесна чу а оьссина. Иштта некъа хьоьжуш дӀавахана. Тхо чу диссина дукъ ду-кх хӀара. Йо меттиг, тхо диттах муш тесна чу диссира тхо. ХӀинца вай техника йоккхаза йолуш ю-кх. 80 метр ю-кх. ТӀекхаьчча 8 метр. Хьуьйре тхо хьадаьхкичхьана хӀара бульдозер, экскаватор дӀо дийа яра бобе. Я меттигахьа, хӀара меттиг йохаеш, гидромолот яра. АлхьамдулиллахӀ, дика чу яйта цу вер. ХӀинца дера масса дӀа чу тасча, бульдозер кху чу яьккхина оха. Гидромолот, экскаватор дийа ю.